Sa Bandilyo News mga kabuinan, agko ipinaluwas na artikulo mapadapit didi sa 600 million loan issue. Nakin sa ari mga kabuinan, adi sa ato na hihimayon mag-aago kita ning komento ag magkakaago kita ning mga pagreparo sa nasabi ng artikulo. Ading Bandilyo News magto mga kabuinan, ana editor niya de aga na administrador amo si Tessa Dilima usad na veteranong journalist and mo di mga kabuinan sa nasabi ng report niya na Bandilyo News magto malikay na pinagi-atod-atod niya nasangguni ang bayan ana kaagudan ni Mayor Lacoste para sa otorisasyon na makakukuning 600 milyones de pesos na pautang. Hasta maipakita sa mga komitiba ni Konsehal Eddie Mesalusa ag Catherine Martinez ang feasibility study ag iba pang kaipuan na dokumentos. Sa madaling sabi mga kabuinan nag-iirap-irap man ang nasanggunian bayan. Una rason, nakikita niya ding mga konsehal ang mga pwede ser na implikasyon niya na sa kandang mga aksyon na pwede ser na madanyaran sa kandang political survival. Ninhuli sa matinding baralyuhan ng komento sa pag-ultanan niya ng mga taga-suporta ni Lacoste, ag niya na publiko sa social media, urog na sa Buhi Forum, ag sa personal Facebook account ni Parapokot Isra. Kaso nakaaging simana o mga 2 simana na nakaagi, mananangad na nga ni sa nasabi ng issue. Sa report niya na Bandilyo News magto, gusto ni Lacoste ning ora mismong otorisasyon niya na SB para sa pagsubli ning kwarta sa Development Bank of the Philippines o ading DBP aga pagpasar ning usad na ordinansa na magsuporta sa nasabi ng pag-utang para nangani sa mga development projects niya ding sa ito na banwaan. Pinili ni Lacoste sa paagi ni Edwin Salvamante ana DBP kaysa sa ibang mga institusyon pinansyal na nagdulot kay Konsehal Martinez na mag-unga. Sabi ni Konsehal Martinez, tay nga Buklan Bank. Nakinsari pa, nagpaabot pa si Martinez niya na sa kanyang pananaw na magkaagkuning pagpipilian para mas mauyay anadil a pabor sa LGU. Maaba yung ginibong kapaliwanagan ni Salvamante sa ginibong committee hearing kaso Hunyo 19. Ag tinawa niya ning DBP pro forma ordinance adtong mga nag-aratinder. Sinabi pa ni Salvamante na sinugo na iya ni alkalde na pumunta na sa DBP. Alagad uno ta DBP ag baka si sayman na korporasyong pagsasadiri o kontrolado niya na gobyerno. Sa usad na entrevista niya na Bandilyo kay punong barangay Rujard Pisimo, na adi si Rujard Pisimo nagpahayag man niya na sa kanyang opinyon sa Buhi Forum, mananangad sa nasabi ng pautang. Ipinaliwanag niya ding nasabi ng maustik ag very bright na punong barangay na ana DBP kuno amo sana ana nagi-opreser ning tabang sa pang-ekonomiya ag pangbanwaan na kauswagan para sa mga LGU na pibanong Asenso Credit Program. Tinawan niyang kopya niya ding mga dokumentos gikan sa DBP ana Bandilyo News Mag 2. Nagkuman iya mismo ninhuli ta nagaanip man pala na di si PB Rujard Pisimo ning usad na entity na pwede man magtauning kapital sa kanyang proyekto na amo na nga ni ading Bagong Santa Clara Mall. Nakalista mga ipatngod sa DBP requirements ana minasunod na mga kinakaipuan na dokumentos tanganing maka-avail niya ding nasabi ng Asenso loan. Primero, borrowing resolution alin sa sangguniang bayan. Ikadua, CLUP o CLUP o ading Comprehensive Land Use Plan. Ikatulo, Annual Investment Plan. Feasibility study ag 5 pang iba arg niya na mga audited financial statement gikan sa Commission on Audit
para sa nakaaging tulong taon. Pinakabagong Seal of Local Governance. Mga DBP forms arg niya na loan records form, LGU background, ag usad na listahan niya tong mga tinukoy na mga kondisyones. Ipinakita ni Pisimo sa Bandilyo Newsmag ana sa kanyang kalkulasyon. Kinpauno ana sa 600 milyones de pesos na babayadan sa leeg ning 15 taon magiginang 997 milyones de pesos sa interest rate na 6% kada taon. Tinauan doon ni Pisimo na ang LGU kinakaipuan na magbayad ning 169,000 pesos kada aldaw, 169,000 de pesos kada aldaw sa leeg ning 15 taon. Sabi ni Pisimo, pauno kuno adi mababayadan? Uno daw agko kakayahan na mabayadan adi, agko daw kuno kakayahan na makatipon kita ning bagadi or aldaw. Samantalang ana LGU nagiasa sana o nagilaom sa National Tax Allocation o allotment o ading pibaanutang NTA. Unga pa ni Pisimo na medyo agko nakagasan kuno, sabi niya na Bandilyo Newsmag. Ading nasabi ng artikulo niya na Bandilyo Newsmag, agko pa follow-up story na nagitukoy na ading 600 milyones de pesos na proponidong loan, replika o agko pagkakahawig, kalalawgon niyadtong matrayumpong 40 milyones de pesos na loan kaso 2013. Adi sa aton man natutukaron didi sa GMB sa susunod tang mga live stream. Bueno mga ugang, pulsuan ta daw ag komentaran ading artikulo niya na Bandilyo Newsmag Part 1. Mananangad na nga ni didi sa planong pag-utang niya na lokal na gobyerno na nagikantidad ning 600 milyones de pesos. Mga ipatngod, from the very beginning, ana aksyon ni Mayor Ray Lacoste agko po pagkukulang o masasabi tang sala sa hulog o patuloy sa unong mga rason mga ipatngod. Primero, ana otorisasyon niya na sanggunian bayan dapat sa paagi ning usad na ordinansa kindi resolution sana. Taana ordinansa usad na lokal na lay na permanente o permanent in nature. Mantang ana resolution man temporary in nature that expresses the sentiment of the sanggunian. Kinhalimbawa mga kaibigan, matauan na ning otorisasyon niya na sanggunian na bayan si Mayor na mag-entra sa usad na loan contract sa DBP. Ang titulo niyan, a resolution authorizing the municipal mayor to enter into a loan contract with the Development Bank of the Philippines. Na sa panahon na mapirma na ana nasabi ng kontrata, tapos na ana obligasyon niya na SB o tapos na yung ipinagtaong otorisasyon. Usad pa, malinaw baga sa requirements niya na DBP na borrowing, quote, borrowing resolution, unquote, ana piayat buka ordinansa. Nya uno mga kabuinan ta ipipirit ana ordinansa. Kinaguman pro forma ana DBP sa sakandaan na paniniwala. Kinbaga, ana dapat turon niya na SB, kinuno ana dapat susog sa local government code ag iba pang mga lay. Ikadua, sa sakin na pagkita ag opinyon na misinterpretar ni Mayor Lacoste yung mga requisitos niya na DBP. Porque nakabutang sa list of requirements na number 1 yung borrowing resolution, ana pag-una gayud amo nang unang isusumiter. Aantabi sabay-sabay na isusumiter sa bangko o sa DBP man kinamong mapili, yung feasibility study, CLUP, ag iba pang importanteng dokumentos na natukoy sa mga requisitos niya na Development Bank of the Philippines. Sabay-sabay mga kabuinan. Ikatulo, dapat kinta na ana inayat na ni Mayor Lacoste sa sanggunian amo ana resolution na piutorisara niya na magnegosyar to negotiate sa mga kwalipikadong bangko
o mga government-owned and controlled corporation, yung mga pibaanutang GOCC, na pwedeng magpautang para sa mga development projects niya na banwaan. Susog sa kasuguan niya na local government code. Ago kaya niya na provision sa local government code, mga ipatngod na ana primerong gigibuhon, urog na ta nagikrear ning liability. Ta sa leeg ning 15 taon, kinadi madagos, magi-amortizen. Dawa uda na si Mayor Lacoste sa pwesto, o halimbawa, sabihan tapang natapos na yung tulong termino niya, yung natutudang babayaran ag obligasyon. Tana ba niya di statutory and contractual obligation. Magfo-follow ding nasabi ng kautangan ato sa contractual obligation. Sa lay, mga kabuinan, particularmente sa local government code, sa budgeting, bagoy ka mag-alokar ng budget sa ibang mga items, primero na lang dapat maalukaran atong mga pibaanong statutory obligation. Mga arag baga mga kabuinan niya na sweldo, niya na mga empleyado, mga babayaran na mga perks niya ding mga empleyado, agading mga contractual obligation o yung mga kautangan. So, uda pa man basang otoridad sa SB, sinugo na tulos ni Mayor Lacoste, si Salvamante na pumunta na tulos sa DBP. Ginibo na nakinta na adi, nasimbag pa kinta na yung kaungaan ni Consial Martinez na tayo nga tabag ke land bank. Kinbaga, mga kabuy na nagkaagko shortcut sa proseso ading nangyayari. Kinbaga sa kuha mga kabuy na pidadali. Baga na yung lukto na luminok sutulo sa DBP. Nauda pa magbasang otorisasyon sa sanggunian, muadto na puminunta na tulo sa DBP. Kina, yung mga requirements sa kasana ipapaisi sa sanggunian. Kaya maski yung komitiba ni Consial Misalutsa agni Cathy Martinez baga nang nagkaribong-ribong hindi nira isikin unong gigibuhon ta yung proseso ag yung mga requisitos hindi maray nasunod. Sabi ni Mother, poderosong lukton. Okay, ikaapat. Tuod ako sa kaungaan ni punong barangay. Tuod ako adto sa opinion o sa riparo ni punong barangay Rujard Pisimo na uno kaya daw bayadan niya ding banwaan sa paagi niya lokal na gobyerno ana 169 milyones, 169,000 kada aldaw sa leeg ning 15 taon. Pauno daw, apwera sa National Tax Allotments o NTA na nagiabot bulan-bulan, uno pa daw mga kabuinan ana source of income niya na buhi na pwedeng makaipno sa nasabi ng 169,000 de pesos kada aldaw o kulang-kulang na 50 milyones de pesos kada bulan. Susog mga ipatngod sa local government code, agko sa na limit ang mga lokal na gobyerno na kaipuan ialokar sa amortization o pambayad ng mga utang. Pera po, ana pinagimando niya na local government code 20% sana niya na total revenue niya na munisipyo sa leeg ning one fiscal year or budget year. Kinhalimbawa na sa ato na income, kaiba na allotment alin sa itaas o adong national tax allotment. Halimbawa mga kabuinan na hindi ako nasasala ana local expenditure program o annual budget niya na lokal na gobyerno ning buhi pinagiabot na ning 300 milyones de pesos kada taon. Kumukoy kaning 20%, susugad to sa debt cap, equals 60 million pesos sana. So amo sana po adi ana pwedeng itagama sa debt servicing o atong pibaanutang pambayad 20% debt servicing, no more no less. Sabi ni Parapukot Isra sa usa niyang Facebook post na yung mga proyekto kuno nga nakalinyada ana self-liquidating projects. O kaya man agko pisabing return of investment o ROI sa mga termino sa negosyo ag komersyo.
Usad sa 5 proyekto, nabasa ko yung proposed projects na pagkakagastusan niya ding nasabi ng 600 million amo po atong transfer of government center. So kaungaan ko pauno ag sa ariman ana ROI nya na transfer of government center. Ading transfer of government center mga kabuinan ana munisipyo ana mga opisina, Office of the Mayor, Sangguniang Bayan, etc. Ibabalyo sa bago niya ding site. Kaiba na yung mga national government offices. Kinuno pa man ang mga opisina arag niya MDRRMO, Tourism, Menro, etc. So ano sa kinakaungaan sa region ana pibaanutang income o return of investment. Uda ako kontra mga kabuinan sa development projects naan. Taamo gayudaan ana nakabutang sa comprehensive development plan o PUP ba anutang CDP. Ag nya na investment program na adi ipresentar ag aprobado adi mga ipatngod nya na local development council na kinsa ari kaiba ana 38 punong barangay sa nasabi ng konseho. Uda kita nya di problema. Ana sa aton sa nang ipinagingilo mga kabuinan. Akin baga sa kuha ana pingilo niya ding sa ato na ngipon. Ana uga sana. Kaya tadawaan mga kabuinan ano. Pareho din niya pamusong kanta na Jumbo Hotdog, kaya nyo ba yan? Maray sana mga kabuinan ta nagpreno, nag-urep-urep ana Sangguniang Bayan. Partikularmente ana komitiba ni Konsehal Misalutsa ag ni Konsehal Martinez sa pagkonsiderar niya ding na sabi ng imposibleng kapadyakan. Agbaga sa nagtuninang na baga mga kabuinan ana nasabi ng issue o engagement niya ding issue sa social media, partikularmente dyan sa Buhi Forum. Alagad si Manaytes de Lima niya na Bandilyo News Mag 2 sustenido ang napaluwas ng mga artikulo mananangad sa issue. Nakin sa ari mga kabuinan abang pinagibasa ta agko mga bagong issue out of this issue ana watwat naglutaw agko mga klabirang nakalot. Kaya upakanta mga kabuinan ana Bandilyo News Mag 2 na si Tessa de Lima. Kaya mga kabuinan na abangan ninyo pirmi aga magbasa niya ng mga artikulo ni Miss Bandilyo sa Facebook page na Bandilyo News Mag 2. Sigurado ka mo mga kabuinan, ako po ang maggarantiya na ang mga impormasyon, ang mga datos na ipisurat niya, anas mga kaustuan. Baka fake news. Nagikondisir talaga iyan ng mga research, mga pag-aaral, ag mga entrevista sa mga otoridad ag iba pang credible resource person. Minsan naunga ako niya din ni Bandilyo, ni Miss Bandilyo, as far as local legislation ag Sangguniang Bayan is concerned. At adi po mga kabuinan ipinagi ading mga tungkol adi sa mga pag-utang, authority sa nya na Sangguniang Bayan, budgeting, usad po adi sa mga module na ipituro ko sa mga konsehal nya na interong Pilipinas sa pagilibot-libot ko para magpatangran. And syempre mga kabuinan, adi si Manaytes, nilikay man na ding makabalgar ng lay, partikularmente analibelo. Amo po adi mga kabuinan ang napibaan ng investigative journalism. Ading investigative journalism mga kabuinan sa media, amo adi pinakamasakit na trabaho. Kinbaga sa profesyon sa medisina, amo adi yung mga cardio specialist, yung mga nag-operar sa puso at delikadong maray. So, sa saton man na parte, mga ipatngod, partikularmente didi sa Good Morning Buhi, sa Buhi Forum, sa sakan na personal na account, agkuman ako piba anong credible source of information. Mas dipisil mga kabuinan ang arag niya ding mga nagitukar ning mga bareta ag political issues na dapat ika sa imong source
yung mga credible sources tanganing makaibitar man ka sa lebelo. Ha? So, and of course, mga kabuinan, ipinagreserba ko ano sa akin na komento, riparo, ag mga suwestyon, di man mismo sa Good Morning Buhi live stream. Urog na ta, ag kuman kita eksperyensya, aron nyo sinabi ta sa Sanggunian Bayan. So, pinagilimit ko sana ano sa akin na komento, dyan sana sa akin na eksperyensya o kabatiran sa local legislation ag sa Sanggunian Bayan. Sa bagading sitwasyon mga ipatngod, agko demokrasya ana sa ato na banwaan. Buhay ana demokrasya sa lambang buhinon na mag-erep-erep ag mag-atod-atod nya na ipisurat nya na banlilyo ag i-diskuter nya ding sa inyong abang lingkod. Sa parte man nya na lokal na gobyerno, ana sa akin na suwestyon, ipakita ag prubaran sa mga buhinon na kaya ninyong bayadan ana nasabi ng poco mas o menos 900 milyones de pesos na liability sa loob ng 15 taon, kiniibata na atong 6% na pwedeng imponer niya na DBP. Sa ari po adin ninyo mga sa ari po ninyo, Mayor Lacoste, pwedeng ipakita sa publiko ading nasabi ng kakayanan sa feasibility study. Magpabaano po kamo ning public consultation bago ka mo mag-ayat ng authorization sa Sanggunian Bayan to enter into loan contract, and then i-present po ninyo ang feasibility study. Tadaman po niya di mayor problema. Kinbaga sa kuha, nakikita ko man na nakuha niya di ana ganansya. Nguan, di ta pa din nakikita, pero sa kauyan makikita ta ganansya. Kin. Ang mabubutangan niya sa 600 milyones de pesos, na pag-abot sa loob ng 15 taon, magiging almost 1 billion pesos na mga kabuinan, ma-justify na mababayaran na adi self-liquidating talaga, arag niya itong pinag-isabi ni Parapukot Isra. Ayan So, sabi niya itong sa ato na mga kamagurangan, mga ipatngod, yung mga sa ato na mga kagurangan na kasabihan, mag-ingwa susog sa pangangaipo, mabuhay susog sana sa kakayahan. Hindi ipirit ana hindi kaya katanganing maibitaran ana kompromiso agrimalaso sa magiabuto na futuro. Tana ibabayad nya di kinaan madagos mga ipatngod sintabo o fundo ni Juan de la Cruz, sintabo na pinagpalut-pagutan ning mga buhinon.